Шандалиин нютагай Дарима Нарсонова Үбэр Байгалай хизаарай Забайкальск тосхондо хилэ харууһалагшадай албанда 10 гаран жэл ажаллана. Суг хүдэлжэ байһан залуушуулаараа буряад ёһо заншалаа, соёлоо һэргээхэ гэһэн зорилго урдаа табижа, тусхай бүлгэм байгуулха гэжэ шиидээ. 2022 ондо би Баира Дамдиноватай, нэгэ сугтаа хүдэлдэг басагантай ажалдаа һуужа байгаабди. Тиигээд жэл бүхэндэ болодог «Шэтын таможня» художественный конкурс самодеятельности хабаадаха гэжэ хөөрэлдөөд, дуратай, тэрэ дуу дуулаха, хатарха дуратай хүбүүд басагадые дуудаад, суглаан дээрэ буряад дуу дуулажа, буряад ёохор хатарая гэжэ шиидээбди. Богонихон саг соо энэ бүлгэм ансамбль боложо, таможниин элдэб таһагуудай ажалшадые, дүршэл ехэтэй ветеранһаа эхилээд залуу ажалшад болотор нэгэдүүлээ. Тус ансамблиин бэлиг үргэн хэмжээндэ гаража, 2025 ондо Москвада үнгэргэгдэһэн Оросой таможниин бүхэроссиин мүрысөөндэ бүлгэм илажа гараа юм. Олон янзын репертуартайбди: хитаршье байха, монголшье байха, ёохор, флешмоб юумэ танцевайдагбди. Тиигээд тэрэ сэрэг патриотическа постановкамнай Москва эльгээгээ. Тиигээд Москвагай тайзан дээрэ 800-гаад репертуар сооһоо, номернууд сооһоо тон шанга 25 номерынь хуу Москва эльгээгдэһэн, бүхэроссиин таможниин хабаадагшад. Тиигээд тэндэ түрүүшын һуури эзэлээд, Шэтын таможни гээд, ехэ баяртай, хүхюутэй, омогорхожо, мандууд түрүүшын һуури эзэлээд лэ ерээ һэмди. Гадна Забайкальск тосхондо «Талант в форме» гэһэн мүрысөөндэ тус бүлгэм түрүү һуури эзэлээ. Эдэ бүхы дамжалтануудынь «Забайкальское созвездие» бүлгэмэй гэшүүд ехэ дүршэлтэй, бэлигтэй гэжэ гэршэлнэ. 4 жэлэй туршада элдэб хэмжээнэй тайзан дээрэ хатаржа, нютагайхидаа баясуулан, буряад соёлоо дэлгэрүүлхэ хэрэгтэ өөһэдынгөө хубита хилэ харууһалагшад оруулна. Арюна Цырендашиева, Буряад ТВ, Забайкальск тосхонһоо. Хүдөөгэй һургуули гээшэ нютаг бүхэнэй зүрхэн мэтэ. Байгша ондо Уланханай дунда һургуули алтан ойгоо 50 жэлээ тэмдэглэнэ. 1930 ондо хоолой нютагта багахан һургуули бии боложо, хэдэн үе хүүгэдые һурган гаргаһан болбосоролой эмхиин түүхэ эхи абана. Он жэлэй ошохо бүри шэнэдхэн эмхидхэгдэжэ, тогтонижожо ябаад, 1976 ондо һургуули шэнэ хэмжээнэй болоо һэн. Тэгээд начальный класс, дүрбэн класстай һургуули байһан юм лэ даа. Тэгээд тэндэ ороод, тэгээд энээн дээрээ һургуули болохо ёһотойш. Түрүүн 8 жэлэй һүүлдэнь средний болохо ёһотойш гээд лэ. Тэгээд яаһан лэ даа. Тиижэ эндэ юу, һургуули эхилээ юм даа. Тэгээд түрүүн хүшэрынь юм байһан юм гэхэдэ, юу, хүдэлмэришэн багшанууд хэрэгтэй байһан юм. Юундэб гэхэдэ һургуули багшагүй һургуули бэшэ юм даа. Тиигэһээр Уланханай һургуули ургажа, шэнэ багшанар ерэжэ, һурагшад олошоржо, дунда зэргын болоо һэн. Багшанарнай ехэ тэрэ үедэ шангашье байгаа, манда дуратай байгаа. Бүхы багшанарайнгаа заабаряар ябаһан. Мүнөө болотороо иигээд лэ хуу дээшээ гаража, хуу дээдын һургуули дүүргэжэ, иигээд лэ хуу өөрын мэргэжэлтэй боложо, иигээд лэ ябанабди. Манай һургуулиин багшанар ехэ бэрхэ. Тэгээд лэ үхибүүднай тоже, үхибүүдээ ехэ һайнаар һургажа, бүхы болоһон, үнгэрһэн мероприятиемдэмнай иигээд лэ хуу хабаадалсажа, иигээд хуу ушар ехэ үнгэргэдэгбди. Тэгээд лэ ехэ баяртай байнабди. Һайндэрэй үдэртэ олон гэгшын зон суглараа. Ойн баярта элдэб зохёохы харалга мүрысөөнүүд, ялас гэмэ тоглолто болон тамирай мүрысөөнүүд эмхидхэгдээ. Мүнөөдэртөө бүхы Буряад ороноймнай захы хизааргүй газарһаа 50 жэлэй хугасаа соо ажаллаһан бүхы манай ажалай ветеранууднай хүрэжэ ерээд байна. Бүхы выпускнигууднай баһа 46 выпускник бидэ гаргаад байнабди, булталаа хүрэжэ ерээд байна. Ехэ мүнөө энэ ушараар хадаа бултандань хадаа баярые хүргэхэ байнаб. 50 жэл гээшэ горитойхон үе, тиигэбэшье шэнэ замай эхин гэхэдэ боломоор. Уланханай һургуули ёһо заншал, үеынгөө залгамжалал гамтайгаар сахижа, хүгжэжэл байһаниинь эли. Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа.